Madam, misie, bonswar. Bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit. Premie Minis finn dir ki gras a la klervwayans de so gouvernman, pei li azordi Covid safe. Pravind Jugnauth finn dir ki pei napa bizin divizer, me batiser kouma so gouvernman. Premie Minis ti pe intervenir yer pandan inogirasion enn village hall dan Providence. Dan Moka, Premie Minis demann a bann zenes res alekout de nou bann gran dimoun ek inspir zot de zot sazes. Pravind Jugnauth ti intervenir zordi apremidi a lokazion selebrasion 100 an Madam Dunnoo. E dan sa zournal la, nou pou al egalman interes nou a nofraz MV Wakashio pou kapav bien fourni enn laboratwar experimantal o servis laresers ek linovasion lor lapolision maritim. Ek deor dan Lind, Covid-19, kou danvwa enn enorm kanpagn de vaksinasion. Mersi pou ou fidelite. Premie Minis reiter linportans viv ansam, larmoni ek lape ek pou lavansman de la Repiblik de Moris. Pravind Jugnauth inn dir sa pandan inogirasion enn village hall dan Providence yer apremidi. Pou Pravind Jugnauth, pei napa bizin divizer, me batiser kouma so gouvernman. Sef exekitif soutenir osi ki li pran tou bann mezir neseser pou mintenir lord dan lintere lapopilasion. Pravind Jugnauth finn osi abord bann devlopman atraver lil egalman. Abdel Bolaki ek bann komanter Daniel Haitier. Providence dote d'enn village hall flanban nef avek plizier fasilite. Linogirasion finn efektie par le Premie Minis Pravind Jugnauth. Sa nouvel striktir la, li konpran osi enn sal de gym ek plizier aktivite de lwazir. A linteryer kom a lexteryer. Mersi. Donn nou enn lokazion pou madam sekreter. Nou bien profite, wi, nou bien profite. Premie Minis, seki li fer pou bann zenn zordi zour, li bien fer. Nou bien kontan, nou bien satisfe ki nou pe gagn enn gym ek terin petank pou bann madam kot nou kapav gard nou lasante bien e mie. Nou pe gagn fer zumba, fer yoga, tousala, be pou lasante, bien bon. Pou nou, li bien bon, sirtou dan nou landrwa, nou pena pou vwayaze, pou al lezot plas, nanye. Sirtou pou bann zenn, hein, bann zenn. Gard zot bizi, gard zot, donn zot enn lokipasion. Apre lekol, zot ena enn plas pou zot vinn distrer zot, pas enn bon letan zot, avek zot bann kamarad. Sa bizou ki nou'nn gagne dan nou vilaz finn posib, se gras a nou Premie Minis ki touletan prezan e a nou lekout. Le chef du gouvernement finn reiter so volonte pou kontign devlopman isi dan la sirkonskripsion nimero 8, me egalman atraver le pei. Nou pou fer tou seki nou kapav pou nou kapav kontigne amenn progre ek devlopman. Malgre sitiasion difisil, gouvernman finn alwe plis ki 1 miliar roupi a bann kolektivite lokal. Plis ki 1 miliar roupi. Nou viv ansam, nou viv an akorite, nou viv dan lape, nou viv an armoni, e sakenn ed zot kamarad. Se sa ki nou bizin dan sa pei la. Fode pa nou ekout sa bann divizer ek bann dimoun ki vinn touzour oule met pwazon dan lespri dimoun. Nou bizin, nou kom enn popilasion, nou bizin kone ki sime ki pou amenn nou ver plis lekleraz, ki sime ki pou fer nou al ver plis de boner e plis de progre. Se pa enn pwagne de bann fouter dezord, bann dimoun ki pe rod destabiliz nou pei, ki pou kapav met baton dan nou larou. Parski nou, nou pe konstrir nou, nou batiser nou. Nou pa vinn la pou touy dimoun nou, hein. Kone kan bizin asir lord, lape e sekirite dimoun, mo pou pran tou bann dispozision mwa. E mo fer li, mo fer li dan lintere de lapopilasion. Sa lespas la kontenir osi enn sal de reynion pou bann manm di konsey de vilaz de Providence. 17. Sa mo nimero spesial, se nasional, misie minis. Non, li ti pe, nou repran li. Manier ranforse inpe osi. Wi, bien sir, sa va. Lekip Racing Club de Maurice. Christopher Payal. Christopher Payal ki finn zwe atraver enn tipe partou. Ek pou mark sa levennman la, enn match de gala ti a lafis ant Golden Stars Mauritius ek Veteran Cadets Club. Le kou danvwa finn done par le Premie Minis, Pravind Jugnauth. E touzour dan Providence, Premie Minis finn koz lor lazestion efikas COVID-19 dan Moris. Gras a la klervwayans de se gouvernman, pei li azordi COVID safe, kontrerman a la grann mazorite de bann pei atraver lemond. Pou Pravind Jugnauth, ouver nou frontier kouma lopozision parlmanter anvi, li pou kaotik, sirtou pou bann gran dimoun. Seremoni inaugirasion Village Hall Providence ti ena egalman bann diskour plizier personalite ek dirizan de bann kolektivite lokal de sa rezion la. Nou ekout bann intervansion. Moris, nou la, enn akote nou kamarad, lespri trankil, kifer zordi nou dan enn sitiasion koumsa? Parski gouvernman inn pran desizion ki bizin. E kan nou ti pran sa bann desizion la o koumansman, sa lopozision la ki ti pe fer, ti pe kritike. Sa lopozision la ti pe fer demagozi. Sa lopozision la ti pe koz bann foste. Ti pe dir ou, koumansman, konbien milie dimoun inn fini kontamine avek COVID? Konbien milie inn kontamine? Nou trouve avek letan. Letan inn fer so travay, letan inn prouve ki bann mansonz ki zot pe koze. Zot ti pe dir ou nou'nn mal fer. Li bon, popilasion rapel sa. Zot ti pe dir nou, gouvernman, nou pe mal fer, nou pe mal pran desizion. Get Sesel, get La Réunion, get Maldiv, get lezot pei kouma pe fer. Nou, nou pe mal fer, nou. Zordi, kisannla inn bien fer zordi? E sa bann kloun la, mo apel zot bann kloun parski zot fer mwa gagn riye. Sa bann kloun la ankor pe kritike zordi. Aster la zot ankor pe trouve nou'nn mal zere. Aster la zot pe vinn lor vaksin. Kouma dir zot, zot ti pou fini gagn vaksin zot aster la. Konbien presion nou'nn gagne? Konbien ena dimoun dan sertenn sekter ti dir non, nou pa kapav ena bann kondision strik koumsa. Pa kapav ena 14 zour karantenn pou pasaze kan pe rant Moris. Tapaz ki ti pe fer dan Lasanble, Misie Bérenger, Misie Duval, Misie Boolell ti pe dir, sekter touristik pe mor, ouver frontier. Kestion zot inn poze dan Lasanble, kifer gouvernman pa pe ouver frontier, les touris vini libreman? Ou kone kot ti pou ete zordi la? Konbien dan zot la, sirtou bann seki inpe pli aze, ou ti pou dan lopital, ou ti pou lor lili, ou ti pou avek laparey respiratwar, ou ti pou lor ek vantilater, pe bizin met loksizenn. Parey seki ou pe trouve deor. Be gras a nou klervwayans, gras a manier ki nou finn touzour res konsantre e sirtou ki mo gouvernman inn touzour pran kom priyorite proteksion lasante de lapopilasion ki nou koumsa zordi. Nou bizin remersie le Premie Minis ek so gouvernman pou lafason zot inn zer lapandemi COVID-19, kot azordi nou COVID free. Mem lapres internasional pe fer nou eloz. Nou finn evit lepir avek leserye ki ou'nn zer lasitiasion. Pou sa, mo dimann le piblik aplodi bien for nou Premie Minis ek so gouvernman. Ena dimoun, so mision lor later, se amenn progre, amenn devlopman. Ninport ki obstak vini, li pou bouze li. Li pou bouze parski li ena enn bi dan lavi. Li ena enn bi pou so pei, li ena enn vizion pou so pei. E se sa vizion nou Premie Minis. Nou finn res fokis lor travay. Pe inport ki kalite koudvan vini, pe inport ki kalite baton dan larou vini, nou finn res fokis. E le Premie Minis finn touzour dir li, fer seki ou le, pil kantite ki ou le, le gouvernman ena enn vizion, le gouvernman ena enn plan daksion, e se plan daksion, li pou met li, li pou inplimant li. E se sa ki nou finn trouve. Pa apartir de zordi, apartir de 2014 a se zour, dan sak kwin sa pei la, nou trouv progre. Dan sak domenn, finn ena progre. Dan sak sfer de lavi. Minis ki demann bann zenes res alekout de nou bann gran dimoun ek inspir de zot sazes. Pravind Jugnauth ti intervenir zordi apremidi dan biro Konsey Distrik Moka a lokazion selebrasion 100em aniverser Boondia Dunnoo. Sef gouvernman finn azoute ki nou bizin rekonesan anver nou bann gran dimoun. Enn reportaz Migan Pounapanaiken. Boondia Dunnoo, li 167em santener pei. Sa abitant Verdun la, mama set zanfan, ki koni kouma Dadi Soumit, finn selebre so laniverser antoure par so bann pros ek sertin personalite pei. Enn lonzevite ki bann manm so fami atribie a enn lavi sakrifis. Pou li, li finn touletan travay dir, li finn fer boukou sakrifis, alor li finn fer boukou lapriyer. Mo panse kelkepar Bondie inn beni li pou li ariv ziska la. Pou Premie Minis, Dadi Soumit se lexanp mem enn dimoun ki finn touzour gide par bann prinsip. Pravind Jugnauth finn apel bann zenn pou inspir zot de bann valer nou bann gran dimoun, pou ki zot res lor bon sime ek osi demontre rekonesans a nou bann senior. Seki toultan nou dir, nou, dan lavi, e seki mwa mo dir osi dan lavi, e mo dir li osi, biensir, antan ki Premie Minis, nou kapav nou fer gran, gran letid, nou al lekol, nou reisi, nou al liniversite, ou trouv nou gagn gran, gran diplom, me selman, kouma pou viv dan lavi de toulezour? Bann prinsip ki nou bizin ena, respe ki nou bizin ena pou lezot. Kouma so garson inn dir, enn zafer li'nn aprann. Seki ou kapav fer, ou fer. Me omwin, mem si ou pa kapav fer plis ki seki petet ou ti anvi fer, me ou pa fer ditor, ou pa fer dimal lezot. Enn gran zafer sa. E ou kone si tou dimoun adopte sa prinsip la, ou kone ki kantite nou sosiete ti pou progrese, ti pou ameliore. Ou kone ki kantite dimoun ti pou viv pli ere. Mo dir a tou bann gran dimoun, zot bizin kontigne azir kouma bann model, e mo enn mesaz a tou bann zenn, zot bizin, zot ena boukou lenerzi, zot boukou plis aktif, biensir, me lasazes ki bann gran dimoun ena, mo dir bann zenn, zot bizin touzour alekout. Kan ou ena konviksion, kan ou kone ou ena enn travay ki ou pe fer pou le bien de lapopilasion e de mo pei, mo touzour dimann Bondie, donn mwa benediksion ki bizin. Apre, seki ena pou arive, li arive. De so kote, minis Sekirite Sosial finn rapel bann mezir ki gouvernman finn pran pou amelior kalite lavi nou bann gran dimoun, parmi ena ogmantasion pansion vieyes ek bann servis enn dokter a domisil pou tou bann dimoun alite. Nou gouvernman, alatet nou Premie Minis, Misie Pravind Kumar Jugnauth, avek tou minis, enn lekip soude ki pe travay, enn gouvernman ki serye, pa pe pas so letan fer palab, enn gouvernman ki pe travay pou lapopilasion, pou fer tou zefor ki bizin pou amelior ou kalite de vi. Linportans enn bon mod de vi finn osi souligne, sef gouvernman swete ki pratik enn laktivite fizik li vinn enn parti integral lavi toulezour. E nou ti pe dir li dan tit, nou gard enn tris souvenir, me nofraz MV Wakashio, li pou kapav bien fourni enn laboratwar experimantal o servis laresers ek linovasion lor lapolision maritim, enn vintenn proze ki destine a restor bann sit afekte finn retenir par le Konsey pou la Resers ek Linovasion. Zot al depi degradasion chimik delwil a lakonpagnman lapopilasion litoral, an pasan par laproteksion de bann balenn, sa bann travo de bann iniversiter la, siantifik, laboratwar ou ankor bann organizasion anvironnmantal ki ed a konstrir enn baz de done lor lazestion de bann katastrof ekolozik. Bann detay avek Selvina Chadien Sanguili. Dan Mahebourg, ankor ena enn de tras ki rapel bann mwayin teknik ek imin ki ti intervenir isi ena de trwa mwa. Labita natirel la pe koumans remet li dousma dousma apre laksidan MV Wakashio. Levennman isi ti atir latansion lor frazilite ekolozik ek resours ki nou pei dispoze pou lit kont polision maritim. Mem si zordi li mwin vizib, lefor kolektif pou restor bann sit ki'nn afekte, li pe kontigne dan bann milie profesionel. Dan Ferney, Fabien Boulet diriz enn laboratwar bioteknolozi. Je pense que c'est un signal suspect. Je vais revenir, ouais. Isi, bann zenn siantifik pe devlop bann prosede pou degradasion delwil. Kan bakteri fini grandi, nou pran bakteri la, nou inkib li dan delwil la pandan 24 er, 72 er e diferan time point. Apre, nou get lefe sa bann bakteri la lor degradasion de delwil la. E sa bakteri la, normalman, li kas sa bann molekil ki prezan, sa bann idrokarbonn ki prezan dan delwil la, fer zot vinn leze e mwin nosif, ki kapav fasilman evapore dan ler. E pou reos sa lexperyans siantifik la, Akzonova, ki trouv dan vale Ferney, pe met a kontribision biodiversite. Nous, ce que nous voulons faire dans notre process, c'est de regarder l'effet synergistique de ces bactéries combinées à des extraits de plantes que nous avons développés et validés en interne pour voir si certaines molécules présentes dans les plantes, donc les molécules actives, peuvent aider à potentialiser et améliorer l'effet, le digesting effect de ces bactéries. O total, ena 18 proze kouma Akzonova ki finn retenir pou restorasion bann sit afekte par nofraz MV Wakashio. Nou bann proze ki nou'nn aprouve varye de sipor a bann peser, a bann dimoun ki'nn afekte, ziska refer bann plantasion a linteryer. Se enn proze de resers. Nou pa kone kouma pou fer. MRIC pe vinn la pou donn enn sipor a sa bann dimoun la, a sa bann exper la pou fer li. Alor nou bizin enn kolaborasion de tout un chacun pou ki nou kapav al fer sa bann proze la e vinn avek bann plan. Nou pa swete ki sa arive, me si sa arive, ki pou fer? Lepizod MV Wakashio inn fourni enn laboratwar experimantal a bann iniversiter, bann siantifik ek bann organizasion anvironnmantal. Zot bann travay kapav vinn enn rezis referans pou zestion bann katastrof ekolozik. Seki amenn nou asterla bann nouvel deor, nou ti pe dir li dan tit, Lind pe koumans an sa samdi so kanpagn vaksinasion kont COVID-19 opre 1,3 miliar abitan. Premie Minis indien Narendra Modi finn lans sa kanpagn la ofisielman an sa samdi la. Nouvel letan asterla dan Moris, sitiasion zeneral, enn kouran der leze ek so pe persiste lor nou rezion pandan bann dernie 24 er. Pertirbasion tropikal ki evolie dan sid-sidwes Diego, li finn intansifie an enn depresion tropikal ek a 16 er, li ti santre otour pwin 12.6 degre sid dan latitid ek 65.2 degre es dan longitid, swa anviron 1140 kilomet o nordes de Moris. Li pe deplas dan enn direksion zeneral lwes-sidwes, anviron 20 kilomet par er. Ena bann indikasion ki sa sistem la pou kapav devlop davantaz pandan bann prosenn 24 er. Previzion pou prosenn 24 er, bo tan an zeneral pandan lanwit, sof pou inpe onde izole lor terin elve. Tanperatir minimal pe varye ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre lor litoral. Pou ena inpe lapli demin gramatin lor bann oter, letan pou vinn bo apre okour lazourne. Tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn avek 26 a 29 degre lor plato santral ek ant 31 ek 34 degre lor bann rezion lakot. Divan sekter est, 15 kilomet par er ki pe ranforse lezerman demin. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul di sidwes de lord de 2 met. Depresion tropikal ki pe evolie a lest nordes il Mascarin pou intansifie an enn tanpet tropikal modere e li finn nome Joshua par Biro Meteorolozi Lostrali e li ti santre donk a 17.1 degre sid an latitid e 92 degre est an longitid. Li pe deplas dan direksion zeneral lwes-sidwes, anviron 15 kilomet par er. Mare pou ot demin 3 er 52, 15 er 18, mare pou bas 21 er 43 e demin 9 er 51. Soley pou leve demin 5 er 44. An sa samdi la, sa zournal la fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC, sirtou enn bon wikenn. Orevwar.